Ok, hoy este día tengo una Dash Ram 1500. Este tiene la 5.2 litros. Es básicamente lo mismo, 5.9, pero algunas cositas son diferentes. Este carro se apagó, este truck se apagó corriendo en la carretera. A este punto ni tan siquiera lo he intentado porque no me gusta intentar nada sin antes poner la cámara. Lo que voy a hacer es voy a ir a crankearlo y a ver qué ocurre. Voy a crankearlo a ver qué ocurre, entonces a ver cómo suena, a ver qué pasa. Ok, actualización. Ya traté de abrir la llave y le di. Suena como si no hubiera chispa. Así que en mi experiencia suena como si no hubiera chispa. Voy a poner el tester aquí. Voy a quitar este cable y voy a poner el tester en su lugar y porque no tengo quien me cranquee el carro allá para yo ver aquí. Entonces lo que voy a hacer es que voy a poner mi cámara aquí, voy a ir a cranquearlo allá con el tester, so que la cámara quede viendo el tester aquí, y después vengo a revisar el video a ver si tiene chispa. Ok, como pueden ver, a chispa, demostró que a chispa. Ahora el siguiente paso es voy a seguir este cable, lo voy a seguir hasta allá y lo voy a quitar y le voy a poner el tester allá. Para eso voy a tener que quitar esto porque es un poco complicado meter las manos ahí. Pueden caber las manos quizás, pero si no, pues voy a tener que quitar el intake. Así que ese es el siguiente paso para ver si el cable tiene continuidad, o si no es el cable el dañado, o vaya a ser el distribuidor o algo. Yo no sé a este punto qué será, o sea la computer, no sé, cualquier cosa puede ocurrir. Ok, actualización. Ahora este es el cable de que va de aquí hasta el distribuidor. Lo saqué y le he puesto el tester aquí, y ahora alguien me va a crankear el vehículo, el truck, y voy a ver si hay chispa aquí, y si no, entonces no está produciendo chispa el cable aquí, así que vamos a ver qué pasa. Lo puse sin la clema ahí para mientras, porque tuve que sacar esto porque no me cabían las manos para sacar el cable allá, y ya lo tengo listo aquí con el tester. Vamos a ver si hay chispa, porque aquí hay, pero de aquí para allá no sé, así que vamos a ver qué pasa. ¿Será que me hace el favor de crankearme el vehículo? Ya sé. We're gonna see. My friend is gonna crank the engine for me. Dele. Una vez más. One more time. Y no sé si logró captar la cámara, porque como está bien clarito, pero sí a chispa ahí del cable para allá. No sé si la cámara lo logró captar, y de la forma que truena también, a chispa. Ok, el siguiente paso es voy a sacar ese cable de esa bufilla ahí, de esa bufilla que es más llevadera, y voy a instalar el tester ahí. Voy a poner el tester y voy a hacer el mismo paso. Voy a ir al motor a crankearlo porque no tengo quien lo cranquee para mí, por mí, porque no puedo ver aquí. Entonces pongo la cámara y el mismo paso otra vez, a ver si hay chispa de aquí del cable para la bufilla. Voy a sacar el cable y voy a instalar el tester. Ok, y como pudieron ver, no hay chispa de aquí del cable de la bufilla para la bufilla. El tester no mostró nada en el video. Ok, nuevamente volví a sacar el cable de la bufilla de aquí, y voy a hacerlo una vez más porque ahora mi amigo va a crankearlo para mí, para yo ver aquí. Eso sería mucho más fácil. Dele. Ok, no hay chispa en lo absoluto. Ya estuvo. No hay chispa alguna viniendo del distribuidor. En este caso el distribuidor es sospechoso. Y también estos cables aquí son sospechosos hasta este punto, porque no se sabe si es el distribuidor o cables, pero chispa no hay, o podrá ser la conexión eléctrica. Ok, estoy aquí al lado del conductor y ahora saqué un cable del distribuidor, y en el lugar de ese cable instalé el tester para ver si sale chispa
del distribuidor para sacar los cables de sospecha, y posiblemente sea el distribuidor el del problema a este punto. Voy a que mi amigo cranquee el carro, el motor, y yo voy a ver si hay chispa ahí saliendo del distribuidor directamente. Vaya a dármela por favor, la última vez. I'll get it as close as I can. Voy a tenerlo lo más cerca que pueda. Ok, por lo menos ya pude darme cuenta que no tendré que chequear la parte eléctrica del distribuidor porque apareció un poquitito de chispa, muy poquito, pero apareció, lo cual no pudo aparecer en el otro lado, así que vamos a ver cuál es el próximo paso. Sale un poquitito de chispa, pero muy poquito, casi nada, entonces veremos a ver cuál es el próximo paso. Casi no sale chispa, apenitas, un poquitito. Ok, actualización. He hecho una decisión y la decisión es que hay problemas con el distribuidor. Ha de ser la tapa del distribuidor. Voy a ver si me venden la capa del distribuidor. Vamos a ver si eso soluciona el problema, pero definitivamente para no comprar todo el distribuidor, vamos a ver qué pasa. Ok, actualización. Voy a instalar la Rotocap aquí, nueva. Va en esta posición exactamente, así como está, así mismo. Entonces yo voy a instalarla ahorita mismo. Voy a zafar un cable a la vez, no jale más de un cable a la vez, uno así sucesivamente, y el que va zafando lo va poniendo en esta de una vez. Ok, algo que también quiero mencionar es que esta reparación también aplica para el motor 3.9, 5.2, lo cual es este que estoy haciendo, y 5.9 usan el mismo sistema, todas estas trocas. Allá está la capa, la tapadera del distribuidor vieja, ya la saqué, pero no le he sacado los cables. Solo quite un cable a la vez, no saque más cables, saca uno y lo instala en la nueva, porque si no se puede confundir. Vea cómo luce la nueva aquí. Están bien enteritos allá adentro. Allá está la vieja. Voy a jalar uno por uno. Y uno por uno yo lo voy a ir poniendo en la nueva aquí. Esta es la vieja aquí, y como luce, están quemados ahí los... Ok, y esta es la razón por la cual algunos cables lograron tirar un poquitito de chispa, porque estos pilotitos que había dentro de esta tapadera no se desgastan iguales, y los que están más o menos, un poquito menos desgastados, lograron tirar un poquito de chispa, pero ya sin fuerza para poder levantar el motor. Súper quemados, no sirven. Si se pierde, asegúrese, este es 1 de igual manera, ahí tiene el número 1 y ese lo guía. 1, 2, 7, 5, 6, 3, 4 y el número 8 aquí. Así es como va, es muy fácil. Ok, hora de la verdad. Vamos en este momento a intentar prender el vehículo después de haber cambiado la tapadera del distribuidor. After replacing the cap and the distributor, I'm going to try to turn it on and see what happens. ¿Puede prendérmelo, por favor? Alright, up and running. Very good. Alright, truck is up and running right now. So the distributor was the problem. I just replaced the cap. Ok, el truck está corriendo bien y está corriendo bien suavecito. Gracias a Dios. La tapadera del distribuidor fue reemplazada. Ese era el problema. Así que el truck ya está corriendo muy suavecito. Prendió de un solo. Así que gracias a Dios.
Gracias por ver el video y que Dios los bendiga a todos. Thanks for watching and God bless you all.